Ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫнӗ тӑрӑхсенче ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗччен ятарлӑ стелӑсем вырнаҫтармалла. Пӗтӗмпе ҫак сумлӑ ята Раҫҫейри 32 хула тивӗҫнӗ. Вӗсенче вырнаҫнӑ вулавӑш ӗҫченӗсем онлайн мелӗпе видеоконференцире пуҫтарӑнчӗҫ, патриотизм темине сӳтсе яврӗҫ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприяти эвакуациленӗ. Кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Хулара пурӑнакан 40 пин ҫынран 14 пинӗ вӑрҫӑ пуҫлансан ҫара тухса кайнӑ. Ҫӗнӗ заводсенче ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулнӑ. Вӗсене ялсенчен пуҫтарнӑ унсӑр пуҫне эвакуациленӗ предприятисемпе пӗрле Шупашкара унти специалистсем килнӗ. Блокадӑри Ленинградран ҫынсене эвакуациленӗ. Ҫапла майпа Шупашкар халӑхӗ вӑрҫӑ пӗтнӗ тӗле икӗ хут ӳснӗ, 80 пине ҫитнӗ. Тӑхӑр пинӗшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн наградӑна тивӗҫнӗ. 11 Шупашкар ҫынни Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ята илнӗ. Тӑван ҫӗршыва юратасси, унпа мӑнаҫланасси ачасемпе ҫамрӑксен чун-чӗринче пӗчӗкренех вырӑн тупмалла. Ҫак туйӑмсене вӑратассишӗн вара чӑн малтан аслисен яваплӑ пулмалла. Ку енӗпе вулавӑш ӗҫченӗсем те ҫине тӑрса тимлеҫҫӗ. Видеоконференцие хутшӑннисенчен кашниех ҫитӗнекен ӑрӑва патриотизм воспитанийӗ парас енӗпе мӗнле ӗҫсем туса ирттернипе паллаштарчӗ. Эпир ачасене хамӑрӑн ҫӗршыва юратма, кирлӗ кӗнекесене вуласа хамӑр пире ҫакӑн пек пурнӑҫпа пурӑнма май туса панӑ ҫынсене чыслама вӗренмесен, хаклама вӗренмесен эпир пурнӑҫӑн малашлӑхӗ урӑхла пулма пултарать. Эпир халь ӗнтӗ ҫӗнӗлле вӑл ӗҫе ҫӗнетсе, урӑх шая хӑпартса тата хӑватлӑрах ӗҫлес тесе тӑрӑшатпӑр. Паян питӗ кирлӗ япала вӑл. Пӗтӗм хуласем, Раҫҫейри тӗрлӗ кӗтесри тӗрлӗ хуласенче библиотекӑсем хӑйсем ҫак енӗпе мӗнле ӗҫленине пӗр-пӗринпе кӑтартса сӳтсе явни питӗ кирлӗ япала. Пӗрисем вӑрҫӑ вӑхӑчӗпе ҫыхӑннӑ квестсем ирттереҫҫӗ пулсан теприсем ӑсталӑх класӗсемпе олимпиадӑсем йӗркелеҫҫӗ. Калӑпӑр, Ӗпхӳ хулинче вырнаҫнӑ модельлӗ вулавӑша ҫӳрекенсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи виҫкӗтеслӗ ҫырусене те вулама пултараҫҫӗ, ҫапӑҫу хирӗнче усӑ курнӑ хатӗр-хӗтӗрпе те паллашаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Никитко, Павел Ракитин.